Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudara perantau Minang di mana saja berada. Pada kesempatan hari ini, saya sedang berada di kawasan Lapangan Merdeka, tepatnya Istiqlal Park. Ya, pada saat ini kita sedang menyaksikan proses pembuatan sambal lado tanak. Nah, ini adalah Solok sedang ini. Wih, ibu ko dari Tanah Garam ko mah. Rame. Nah, Tanah Garam. Eh, Ilas ko mah. Ah, Ninda ah. Eh, Ipe. Mano Dende? Ah, ko apo mah? Oh, Simparambio. Ah, ko Pambio. Ah, nan dibuek ni mo ko? Oh, sambal lado tanak. Tigo lah jenisnyo, eh. Ado sirah, ado ijau, eh, ha. Yang ijau, ijau lo orangnyo, bajunyo. Andeh. Ah, ko Tanah Garan namo nah. Tanah Garan. Tanah Garam, ya. Ah. Ah, ko Tanjuang Paku ko mah, ha. Ah, lain lah pesonanyo, ha. Tanjuang Paku. Tambah garam tu, Tek. Ah, tu, ha. Gak yo banan, Tek. Ha. Ha. Sirah ajunyo. Iyolah, mah sakik asali sirah. Ha, ko Tanah Garam ko, ah, kalau kini ko, ha. KTK, malah. Eh, iyo KTK, ke rumah deh. Oh, deh. Ko dek batutuik muko dak nampak deh. Nampak dah, Lili Purwanti ke rumah. Ha. Ha. Alah, ilah. Alah. Alah. KTK. Ko buya ko apo mah, peneliti mah. Bahas sambal lado tanak nan kalamak ko buya ko bintang ko mah. Ah, mawak pi urang lamo kan? Ndak ado lai doh. Buliah mantap. Ko dari ma ko, Buya? Wah. Oh, Enam Suku. Weh, mantap. Oh, deh, andeh yang ngiler urang di rantau, misalnya yang sambal lado tanak bapatai, ah. Bagilah do pos, ah. Oh. Bagi talua puyuah, ya. Oh, lah. Ko urang ma ke? Urang Korong, Ampek Karong. Aro Ampek Korong. Ha, ko ha. Alah, ilah. Ha. Wah. Ha. Wah, nan di rantau nan mancaliak sataragak sambal lado tanak. Ah, ko nan ni lado ijaunyo, ko lado sirah, pakai pensi ijo. Alah, iyo bacakak raso mah, ha. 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 Ako mah ko? Anam suku lah, deh, deh. Oh. Alah. Ko urang rantau mancaliak ini nah, nak pulang yo. Tahun baru ko. Ko sinapa piliang? Ko sambal kami, sambal lado tanak. Alah masak, eh. Oh, pakai incek patai, eh. Incek patai, sambal lado incek patai. Incek patai Cino, ndak? Ya, patai Cino. Patai Cino, mah. Jupe bagai-bagai tu, mah. Ya, patai Cino. Incek patai tu kadang-kadang jaga tu, nah. Ko sembilan korong. Eh, ndeh mantap, mah. Sambal lado baluk. Baluk ko? Tanak baluk. Alah, iyo. Mantap. Ah, urang-urang di rantau nan taragak pulang kampuang, kamari capek. Sambal lado tanak, Met Solok. Ah, ko Koto Panjang. Alehlah. Jadi, tiok-tiok kelurahan tu ado sadonyo. Ha. Ha. Silakan dunsanak kami yang ado di rantau, ha, didampingi Ibu Kadis Dinas Pariwisata Kota Solok, Ibu Hajah Epi Basri, alhamdulillah. Ha. Alah, ilah, ko nan nyo bana ko mah, ha. Ha, salai ko tingga nyo. Ko lah luruik lah abih. Ha, tu ha. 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 Ha, lah abih. Oh, ko Koto Panjang lah masak, ha. Ha. Anam balimo, alhamdulillah ni, deh. Ndak. Ha. Oh. Ndak ko ha. Wah. Jadi, ya, dunsanak kami nan duo di rantau, ah, urang Solok ko ndak rancak jo kami, eh, pandai lah masak, kan iko lah ndak tahan ko ha. Ha. Nah, iko tim juri kito ternyato dinilai baraso bantuak jo ko Bundo Kanduang Kota. Ha, selamat Bundo Kanduang Kota, sukses selalu. Dunsanak kami yang di rantau, ha, alhamdulillah, iko dibayang-bayangi oleh kiprahnyo Bundo Kanduang Kota. Iko salah satu masakan ciri khas Kota Solok, sambal lado tanak. Duo jenisnyo, Bundo, yo? Ampek. Ampek. Ado nan ijau, ado sirah, yo. Nak merah, ado sirah. Ado nan kuniang, yo. Ha. Ko dari Kelurahan Laiang. Alah, subhanallah. Yo, sabana kamek buah rasonyo. Ha. Silakan. Silakan dunsanak kami ando di rantau. Ha, pulanglah lai, baliak tahun ko. Sambal lado tanah Solok. Oh, sambal lado khas Solok, yo, pakai. Ha, tu. Silakan. Kito datang ka Kota Solok. Ha. Ha, ko Kelurahan Layang, eh? Layang. Sehat, nak nampak deh, malah sehat. Ye, oke, bagai san karya urang ke? Ha, Bang Feren lah nyo agiah lah po. Alah, halo. Ha, mantap. Yuk, kita sukseskan masakan tradisional rang Ranah Minang, Nagari Solok, sambal lado tanak. Solok luar biasa. Ya, selain masakan sambal lado tanak, juga terdapat jajanan tradisional khas Nagari Solok. Wajik, ha, talua asin. Wajik, ada sarabi. Ha. Sarabi pakai nasi lamak. Lamak. Badaceh namonyo, Rafi. Badaceh ini, ya. Alhamdulillah. Badaceh. Rasonyo pun badaceh. Murah meriah, ya. Jajanan tradisional. Eh, ta. Eh, aktif ta, yo. Ko bukti mah, ha, kita, yo, santa. Jajanan tradisional. Ha. Halo. Ha, dunsanak kami nan di rantau, silakan datang pado event Badaceh. Ha, ni telur khas, telur asin. Produksi langsung. Oh, bareh Solok, yo. Oh, lah, yo, randang, rang awak Solok. Ha, ni mantap. Sanak kami yang ada di rantau, mari kito pulang, kito saksikan kegiatan iko dilaksanakan sebanyak 2 hari. Oh, kacang hijau, Ibu, badiak, ya. Terima kasih banyak. Baik, dunsanak kami yang ada di rantau atau di mana saja berado, jangan lupa singgah di Istiqlal Park. Istiqlal Park itu adalah di belakang Lapang Merdeka Solok, hadir berbagai macam jajanan khas Nagari Solok. Ha? Oh, bordil ya, punya awak ya, Solok ya. Ya, baisi cek ah. Ko bordir. Iyo. Bunda. Ndak. Ndak, ndak, Eza. Sulaman Eza. Sulaman. Oh, lah banyak urang pandai nak dek. Cak hasil karyonyo. Baliak lah urang rumah, cek tu. Halo, Dang. Lah. Ini roti isi rendang. Lah. Inovasi baru, ya. Lah, dari mana, Kak? Dari Enam Suku. Enam Suku, ya. Apa yang Bunda? Tu ya, yang belakang tu lurah, eh. Ndak, bukan, lain. Oh, ndak. Baru, ya. Tapi alhamdulillah lah sampai. Silakan, sanak kami ada yang di rantau. Ha. Kalau ingin tahu je randang sebenarnya yang khas Solok, ko nyo asli. Beda je randang kito yang ado di luar Solok, tu namonyo kalio. Ini adalah randang. Randang tu hitam tapi ndak pahik, tu kelebihannya luar biaso. Sebab karambianyo nan banyak. Karambianyo banyak. Ini ada inovasi barunya, Pak. Kami buat roti. Oh, roti inovasi ya. Mantap. Ko apo nak buat, Dek? Oh, olah-olah ke biso batusuak nak? Iyo. 5.000 nyo, Pak. Aku dinas sosial lah, Pak. Jadi, anu mo tu, oh, bisuak kegiatan apo mah, karucik balik jo apo? Jo pangek pisang bagalintin. Bisuak mah. Tu yo sosial memang pernah maambiak apo kegiatan. Yo, sosial memang ado kegiatan ambo na macik tu. Alhamdulillah. Bisuak lomba yo, Pak, yo. Lomba atau